Petit hommage à ma belgitude. Le camelot poète. Approchez-vous, mesdames, messieurs, les autres aussi, enfin qui veut. Nous sommes exceptionnellement de passage dans votre village. Notre grande droguerie poétique ne vend plus rien, c'est bien pratique. Nous voilà désormais libérés des lois de la rentabilité. Allez, allez, approchez donc. Vous ne risquez rien, tout est gratuit. Nous n'accordons de la valeur qu'à ces petits bonheurs qui naissent dans les rencontres fortuites où les contraintes ont pris la fuite. Jambes au cou, cul par-dessus tête pour faire la fête. Nous sommes belges, le savez-vous? Nous n'en sommes pas fiers du tout. Cela nous fait même rigoler quand on nous crie sur notre route, et même au cœur de nos déroutes. Il vient de là, oh qu'il est drôle, comme il est bien surréaliste, l'artiste. Parfois, nous n'avons encore rien dit, que déjà l'on rit. C'est une marque de fabrique façon Magritte poétique. Mais dans le fond de la boutique, là où on planque le tragique, et notre conscience de n'être vivant que pour un très court instant, entre autres choses, pour voir la suite, lisez ma prose, nous nous asseyons un instant pour causer avec les vieux amants d'une langue pas tout à fait française, même si c'est notre grand-père qui a le mieux tricoté sa grammaire. Achille Chavet se tient debout, à côté de sa chaise, qui toujours reste assise. Et Skutner, un peu perdu, offre des mots très beaux, très doux, à ces belles dames dévêtues sans qui il se serait pendu. Ah mais il y a du beau monde, du bariolé, de la faconde. On fume, on rit, on boit, on rote, avec l'élégance de l'équivoque. On se décale toujours et imperceptiblement dans ce langage rendu glissant par la dérision et les accents. Alors nous nous rassasions des paroles et du whisky, du vieux Jeanret, de Gelderode, du bon père Norge, et même de la crème de Carême. Au petit matin, hagard et blême, Thomas Owen, dernier fantôme, nous ramène calmement au pays des vivants. Et nous ouvrons notre boutique de petits pots éthiques. Des amis passent et font tintinabuler le petit carillon doré de la porte d'entrée et de notre cœur. Il est doux de les retrouver bien loin du spectacle de la société, de vibrer un instant de ce qui fut tracé sur un bout de papier. Coran, Norac et Raoul, qui n'aiment pas être cités, sachant prédatrice toute mondanité, et les grandes dames littéraires qui nous ont appris à voir ailleurs qu'en une culture de pères pervers, qui leur castrait et l'âme, et le corps, et le cœur. Le camelot poète que je suis ne veut que fêter ici tout ce qui lui fut révélé par des lectures partagées et les complicités, le rythme et le rire, les mots qui osent dire le pire et son contraire, en dissolvant le pompeux pépère mortifère, et l'éblouissement des grands amoureux, l'élan permanent de vouloir être vivant, la conscience d'être humain sans que ce ne soit jamais assez, et l'envie de poser dans de petits flacons nos plus belles émotions. C'est pour cela qu'en la grande droguerie poétique, nous distillons nos plus belles utopies. Face à tout ce qui nous voudrait triste, nous poursuivons notre travail d'artiste. Même si certains ne croient pas important, pas du tout essentiel, de chercher sans cesse le sel du sens, et même du contresens, nous produisons notre essence d'émerveillement. C'est épatant. Nous créerons donc, et plus que jamais, des livres qui murmurent doucement le miracle d'être bien et bon vivant. Et puis des pots, des flacons, des bouteilles, toujours vides mais devenus paraboles qui donnent envie de boire nos paroles. Nous voyagerons à laboratoire mobile, quittant du moins lorsqu'on nous le permet, notre petite Belgique tranquille, pays aux frontières aléatoires qui diffuse mine de rien son humour, sa culture
et une histoire qu'elle invente au fil du temps. En spécialiste des utopies réjouies, nous sommes quand même très satisfaits d'être nés dans un pays tout petit, qui par ses espiègleries nous ferait presque croire qu'il est vrai.